Ya, eh, that's why. Na. Ndi bɔrila di na ndi bɔrila Sakina. Oh, Sakina. Eh. Sakina. Sakina. Yim na bi bɔra. Nan ta addu'a. Eh, kwakwa? Kwakwa, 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 kwakwa. Ai. Ti nyam ta, eh, ti nyam ta. Kwakwa? Eh, Zɔri. Eh, nyama, eh, Zɔri. Kamna. Kamna! That's Olu. Aka hankali. A yin ka ninkurigu kani bɔŋɔ. O beni. N ti a ka hankali bɛ o binkɔbigu n-nya a shiri ku kpɛra yili dundɔŋ ni ka ninkurigu ʒiya ka ni ʒiya shɛm ŋɔ hali yi di ku pala yili ŋɔ yidana bɔ n-di tu ni a niŋ. Ka a chaŋ ni a chim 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 kpɛra. A ni kpalim sundi shɛli piɛbbu ni maa, hal o pɔha gba a ni wum. Sundi maa fala a hankali n-ŋari a tiba ni a nyahi zaa. O pɔha a ni wum. Eh? Nyama, yiɣisima m bia, yiɣisima gaafara. Khadija, Oh, daɣila nyini, nyini, nyini n-wuhiri dee Sakina ni Dagora kpɛmla boli ŋɔ, bebo? Mani n-wuhi o, dama m bia, o mi ni kpɛna mi o puhi ma ka yɛn o bɔrila Sakina ka m bol o bee shɛli. Khadija, nyini nyu kom duɣu. M bi bɔri shiriku, m bi bɔri zamba, di labisi ma nyaaŋa. Wumma, ma, Khadija, mani nyini ka o kpɛna ti malila kokua kokua ka a mi gba dol o yila bebo? O mini o ni shiri ku zaŋ baɣi tab shɛm ŋɔ maa ku lihim ba, bɛ bi ŋmanila jɛbihi bee shiri ku dɔɣi bia shimiinga, ka a yɛn niŋ ma shiri ku labisi ma nyaaŋa ka yɛn niŋdi yɛli. Sambalani m-bala, Vuyi m-bala, ŋun bala daa lan kpɛna ti A di bɔla. ka mani, mani, mani nyɛ sambalana. Chamiya, yimiya, naan labisina. Hɛ, nyin Sakina! A ni niŋ a barika niŋ m bia ŋɔ ni. Arija, a ni mali binshɛɣu wuhiri bia ŋɔ maa, di shiri nyɛla hal suŋ ka a mali wuhir o maa. To gbiba, yaa gbibi ti nya. Man kul yɛn gbibimi zuŋɔ n-gbibi biɛɣuni, dama n ku piri maa zuɣu n-niŋ m bia zamba. Ka doo kpɛna ti bol o ka m piri maa zuɣu n-yɛli ni o di yi. O yi di shiri kuli bi yira, kum naan ku ku ti yili ŋɔ. A mini la sundu n-nyɛ dibu yɔŋɔ. Di pa taali, soya ŋun dee bi kɔŋ. Ti nyɛ tab paya. Di shiri nyɛla n ŋɔ biɛhigu ka a mali wuhiri a mali wuhiri bia ŋɔ eh to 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 nyin gbubi lala ti nya eh Khadija ka naɣila ʒiri eh naɣila ʒiri wa. Honey! Honey! Yes. I'm not late too. Nama, nama. Kama chana. A bi tooi gaai bini gariti maa. A bɔla nyom shɛm maa boo? Ni ku naya ni doli ti da a bini maa. Di suri Naawuni zuɣu. No, ka a suhu doya. Because suhuri maa ni sa doli amiliya maa di zuɣu ka n sabi kum dali. Di zuɣu suhu ni ku na ni doli a shɛm maa. Ŋɔ maa ka a niŋ ka n yi chaŋ tuma ni ka n suhu zaa be a ni maa. Mala. So yaa, beni ka n chaŋ. So kam ni kana. Empire. After 12 ni labina yaa. Okay. Do you think you're better? Saida. Naawuni zuɣu m bo shitɔɣu ŋɔ maa pam. Maa mi n di ʒi kpe viɛnyɛla. Ai, di mi baŋ bi di. M bɔhimi hali ti baŋ kpe maa, n di yɛn barigimi. N nabi, to amaa ka saha sani ŋɔ maa n di viɛli paa. Ka chɛ a ni zaŋ kuɣu na bi. Ai, ai, zuɣusaa zuɣusaa n kuli nyɛli. Saida, Naawuni zuɣu alaafee ka n kana maa. Kuli mi Naawuni zuɣu kɔkɔa kɔkɔa a mi kɔkɔa yɛla bɔbba pam. Jɛnda ka ŋuni yaa nyɛ kɔkɔa? Abba Saida, a ku lan bɔri ni n yɛla ŋun nyɛ kɔkɔa? A ma bi mi. Ai, a doo, man yɛrila Sakina. Oh! Jɛnda ni ʒiya ŋɔ. Ka la Sakina ka a yaa niɣim booni ni kɔkɔa? A ma laa kam, laa kam ka o yuli booni. Naawuni zuɣu, alaafee paa ka n kana maa. Domi a kana ti lihi Naawuni zuɣu Sakina yɛltɔɣa maa m-bɔŋɔ. Domi bɛ yiŋ maa, a ku tooi kpe bɛ yiŋ maa puuni. Nyama n daa chaŋ nimaani dahin shɛli, di daa ti, di daa ti yɛn leela zabili m mini o ba maa susu. O ba maa kul bi bɔri ni so kpɛna ti bɔh o yɛla. Di zuɣu ka n di, n di n lihi, eh, Dagbamba mi n-yɛra ni so n-si ti taɣi tia, yi mi gba taɣirila doya. Eh, di ni niŋ shɛm maa, di tu ni ti zaŋla ninneesim kpɛhiri ni. Jɛnda, jɛnda. Yi zaŋ a bahi tooni. Nyin ni tooi kpɛri ti boond o tiri ma na bee n-yɛl o ni bɔri shɛm zaaha, ka m min o biɛhigu maa ka di labina, domin bɛ nyar o. Jɛnda baa n-zo o tibili di kpɛm pam. N yɛr o pam, di pala m bi yɛr o mi hoo, amaa ninsal ni doli ka a ku yɛl o yɛlimaŋli. N yɛr o pam, m mi zaŋ n yɛm zaa n-kɔhi ti o ka o zaɣisi ni ŋun dolila o ma yɛtɔɣa. A nya wula ka yɛn niŋ ka n ni tooi piri laa zuɣu n-ti woligi o mini o daŋ. O bi wumdila so yɛtɔɣa din chɛ kaman gbaagi m maŋ ka chɛ o. A yɛn ka lan chani o sani? N ka chani o sani. Ka shɛli o zuŋɔ ŋumbɔŋɔ, biɛɣu ŋumbɔŋɔ n-kuli gabiri ginda. Ɛɛh! Ai, ka ninvuɣ suma mi. A mi mini ninsal ni doli ya, ɛɛh, ka a yɛl o ka o zaɣisi ŋɔ, a vurila a maŋ ka chɛ o, dama n ku dola ka bɛ ti kalim gba pahi a ni be tuun shɛli maa ni. A nya, wula ka ya? Domin n di yɛli yɛli pa nyɛ ni. So so n ku tooi deei so bi wula ka. Dini n-chɛ ka man bi lan chani o sani maa. Ɛhɛn, m bi lan mi ni yɛn niŋ shɛm. M mi yɛl o pam ka lan bi yɛl o. M mi ni yɛn doli a bi ti n-zaŋ ma puhi o ni. Lɛna ba, di zuɣu yaa, nyini n-kul ni baŋ a yɛn niŋ shɛm. Bee wula ka ninsala yaa, nyini n-kul ni baŋ a yɛn niŋ shɛm. Naanzu yɛtɔɣa ŋɔ maa mi muɣisi ma pam. To pumpɔŋɔ. To mo ba maa o bɔri ni o yɛn neei o ninkuuni. To n gba ma ai ma ti ni nyɛ boys boys ya ŋɔ maa man mi ni yɛn zaŋ o doli so ai so yɛn yɛla Saida man mi ni yɛn zaŋ o doli kɔna shɛŋa n baŋ ni yɛn niŋ o shɛm. N gba niŋ n tariga. Ya ma maa niŋ a tariga. Yep. Come here. Dole ma. Dole ma na. Nyini biɛɣu chana. Ai, m baya, nyin bi nya zamaani niŋdi maa. Oh, a papi m-bala. Ka saha yi miri a yirimi. Oh, papi, sama niŋ maa ka zaŋ o kuli n tɛha bi mi ma boo. Mani n yila B13 na, ti ni be in Abuala group. Kaman sama niŋ na kaman yɛn zaŋ o kuli ti ŋ-ŋɔ. Hɛ! Ai! Ŋ-ŋɔ zahim yo. Nyini m bi yɛla ninvuɣ yoya, ninvuɣ lahiʒibisi ŋ-ŋɔ yili ŋɔ kpɛbu maa ni yɛla. M bi yɛla naa di chaɣi yili ŋɔ lahiʒibisi ninvuɣ yoya kpɛbu na dundɔŋ ŋɔ ni. Ka ninvuɣ yoli nyɛ baaba yuli ma viɛnyɛliŋga. Ma ninvuɣ so ŋun yi B13 na ka be in Abuala group jilima. Ka di laba ti pa ka nya. Chama. N ŋɔya, dahin n dali ka a yɛn chama shiri kuma a tibu. Wula. M ma yɛli ma viɛnyɛli. Nyama di saɣiya pahi n suɣulo. Nyama wula. O biɛli ka doo yili. Ŋun ʒi ka o doli do yino ka o naba mi ya. O biɛli di doli ŋun yi bi dola wula ka ŋun yɛn niŋ nyɛ o dini piigi. Oh my God. Wula ka o yɛn niŋ nyɛ o dini piigi. Hadija kara ŋɔ niriba ko o o o ku n chaɣ bi kpɛri na ŋun bala la lala n daa lan bala ŋun bɔŋɔ yaa nyɛ do ŋun bala ti kpa tikpara buɣu zaŋ ye lala. I am better than him. Di zaŋdi so maɣasiri ma Poppy. Poppy naanzu yuli ma viɛnya kaman mani bɛ shɛm maa naanzu a di me n jilima ni lɛri zani n ma. A bi ŋmaligi kpe duu ka ʒe nimaani ni liba ti Nyama paɣi ti ka a che nya. ti che duu saya Ti ti che duu. Ni zaŋ o chɛri o maa sa so ŋɔ O bi yɛn ti duu shɛli ko n sa che man ni bɔri shɛli dini yɛn di che. Gbubi lala ti nya. Ka siba dɔri kpɛma. Na timasim. Na. Eh Ka wula wula n bala. Naanzu de de walima jia nyɛma kam na ni ti zaŋ n gɛl ŋɔ maa ka n kana ni ti zaŋ o chaŋ n daa chaŋla B13 ka kuna A wumya. a bi wumdi ina bɔla ina bɔla to tinim nyɛ ina bɔla international. N bia man yili ŋɔ n bala. Adam zuɣu kaman zaŋ o n yɛn chaŋ zaŋ o kuli ti dee n ti ŋɔ ka ka popi ŋun po taati walima jia ni maa o ni tooi sabi a daa ku nyɛ ŋɔ Kama maa a ka jɛ di saɣaya. Thank you. Dɔri kpɛma ya polo ya polo ka o yina. Fiila furi walima n jini kaŋ na ti chaŋ. Ya polo ka o yi zuŋɔ maa ya polo ka o yina. Buama Hadija mini Kaman Sakina. wula ka a yɛn bɔhi ni Eh Sakina ya polo niri n bala. Ina bɔla. Fo maa noli. Eh Sakina ya polo ya polo ya polo niri bala. Kafura B13 ka o yina gbampiɛla tiŋgbani ni maa. Ai. Kara o kana ti yɛrɛ tɔɣa shɛli maa a a so piɛlli o yɛli. Eh di piɛla. Dama n ti Da shɛla ka chɛw. dabba Oh, laɣim. abba da chɛw. Zɔri mali zani na kpe. Ah ta. A yi di yɛ ka a yina. Oh, B13 ina bɔla. N ŋɔ maa ka a ʒe bee ni ku yɛ na mali zani maa ka a niŋdi shee maa. Mali zani sheegi ŋɔ a kana yili ŋɔ ti niŋ a ta ni ko bee a ta ni bia maa waaju bia n bala. Ba to jia. Chima waaya turi wanga. Mali zani sheegi N waya. a ta ni ko yili ŋɔ. A bɛ tila tumtum na yili A ŋɔ ta tumtum wula kana. kaman wula. A yo kana bia ŋɔ maa ka di bɛ ka shiro ko bɛ yili ŋɔ. Lala ka di bia maa. Ko shɛba kam bɛ ŋɔ yɛn zaŋ ma mi la po yaɣa yɛn o zaŋ ma na. Kana nyi ŋun zuɣu maa ni o ka ti Mani zaŋ n bia maa. guhi mani n guhi dama mani n dɔɣim bia. Nyi ŋuni dɔɣi bia. Mani Hadija mani n dɔɣim bia n kuli chira a koi. Kari jɔni bɛ ka de kɔri wala la. A Ada tila bia ka yi furu ma a ada tila bia yi ka furu ma ada dɔɣi bia. Yim sheegi ada bia yi ada. Bɛ o ni niŋ o chɛ ka di paama. Nyama. Labina labizani Nyama. labizani maa ni sheegi nya. Mama. Ka jim maa. Ka sheegi a zo yɛri Bi yɛri bi maa laha mali ma chɛ ti de n ti tum ni bɔri shɛm ŋɔ mari nya a yɛn na zaŋ o chaŋ Nyama. ti lirigi Chaɣa ma. n kɔha. Ka jim maa. Biɛɣu ku nie n ŋɔ maa n nyɛli. N yɛn yɛli ka di jɛ ni di di ni o bihi n viɛla. Naawuni ti ni viɛli ka bihi maa viɛli maa bi yin baŋ ma. Ya ki nya viɛlim na gun zuɣu di di pili n viɛlim bi naan kali ma pahi yaɣari ni. Ya ki nya viɛlim Ni yaɣari. yi niŋ ka viɛlim ni dahin shɛli. Hadija bɛ ka la ka n yɛli ma. Ka n ku ʒe ŋɔ ka kalima pahi yaɣari ni bɛ n biɛli. To ku lihi di daŋ maa puuni zaa ŋun zaya ka ni sa shɛm ŋɔ. Bi viɛlimi ka dɔɣim bia ka o ŋmani ma bee ko. Aa ka di daa nyɛ alama a daa chɛmi ka ti zo doo zaŋa n lɛbigira. N biɛli n ŋɔ hali n kuli ŋɔ di tuni bi ŋɔ shɛm ka ti dɔɣi bihi maa. Baba A bi yin baŋ ma. di shɛm. To na ka bɔ ni mo ŋɔ dam maa. Ko kamina N ba ma pa. bɔri shɛm N ba fo. ŋɔ man ka ka bɔ di shɛm. Ŋɔ ka bɔ di shɛm. Ya ya di shɛm. Ma ka bɔ di shɛm. Ya mino na ka bɔ ni mino ŋɔ dam maa ye. Wai wai. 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 N di kuo bi naɣila chɛmi ka bi chɛ n ko shɛm na. Nyɛma ti ku tooi chɛ yili ŋɔ taɣa naa mali ti naanda. Nyama ka so bia ŋɔ bia ŋɔ nyini a nya. N bia nyɛ paɣa ŋɔ so yɛn bala. Ŋɔ ni bihi maa ni ku nyaɣasiri shɛm maa so yɛn bala. Ayi ka shiri ka So yɛn nya. Fo Naawuni shiriku n-nyɛ n kunya yi daŋ maa zaa. Tini nyɛ shiri. A bihi maa ni zaa Sakina kpe bɛbi ni. A ni zaŋ ba kpe foolii ka no bihi maa. N bia maa kpe bɛbi ni. A mali bia. A di nyɛ Ŋun taa bia. a di nyɛ Ye ŋun taa ka bia. so bia ŋɔ nyini a nya a bi Ŋun mali ti bɔhi ma. A yi kpuɣi n yi ti labi. Chɛbi du. Chɛba. Laa ka chɛba. Sheegi do bɔ din bali ka. N go finga. Dɔri kpɛma a nya ba ŋɔ maa a bi bɔn kuwa ma ni mali tɔ shɛli tiri a ba ba a mi paɣa yi tɔ bi ko ti pa bari tɔ ka di nyɛla a yɛrɛ tɔ ŋuni ŋuni mali yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yɛn yɛli ka di zani to so yɛn bala so yɛn nyɛ o ŋuni wuhiri ni bi kamina ti zaŋ bihi maa yima ka waaju bihi mi n bala. Ka gɔi du ka di mina na ka ti deei ba na, a bi nyin baŋ ma. Ka a jaŋgbari bihi mini a nɔbihi maa ka bani m-bala. Ka bɔri m-pihi shɛm dini. A nyɛ bia ŋɔ maa tom A pa shɛli ka maa a bi mi binshɛɣu ma tom bia ŋɔ. Wula n-nyɛ a bia? Kuli maa yiŋa. Wula n-nyɛ a bia? A pa shirije yi kuli maa yiŋa. A pa shirije to yi kuli maa yiŋa. Aa ka m ba dabɔɣu ye. Sango. M biɛri chɛli ti ma. Sango. Chɛli kpari kpɛŋ ŋɔ yaa ti ma ka chuɣu ba ŋun nyɛ ma. Sango. Chɛŋ fɔŋ ni nti Chɛli nyɛ ti ma. ka n duhi yina zaŋ shɛm. Lala ka o zaŋ bia ma yili di garigu. Mani garigu. Mani garigu. A shɛli ka o Mani garigu ŋɔ a mali paɣaba ata. O shirije ti ŋɔ tari ka a kɔŋ paɣa bɔbu maa. To ka yɛn yɛli wula? A nyuli paɣa yi ku mali nyuya tu so yɛn bala. A ku tooi tu ma ni. A pata ka dirifu. Di ka yɛli ni yɛli to a nyuli pata ka dirifu ni kuli maa yaɣa ka chɛ ti dabali. Man bi chani Ma yɛli ti ba dabɔɣu ka ti mali a chɛna. Man bi Ka chani ka dirili. shɛli. Man bi Bin chani kulisi lana. Ka ka dirili bin kulisi lana. Kuli maa yiŋa. Maa ni shirije nya kuli maa yiŋa. Ma ni kuli. Eh, tuma a biɛli ka Ma ni kuli. An zaŋ li niŋ Chɛ ma ka n bu ka Zaŋ a kulisi ŋɔ jinjam na. gaŋ a kuli a yiŋa suuna yili dina a mili yili dina tama daadali dina zaŋ a jinjam gaŋ bɔ ka a yɛn wuhi ma nyamma bin chɔɣifu jinjam gaŋ lana tama daadali jinjam gaŋa a mili yili jinjam gaŋa suuna yili jinjam gaŋa zama chɛli ku laɣim ya ŋɔ ka a yina jinjam gaŋ maa ni kpari gaŋa. Ma ka a yɛli shɛm maa. Ka mani. To a nya. Binshɛɣu. Naɣizuri mini yɛn niŋ a binshɛɣu. M biɛli n-chɛ ka a niŋdi a niŋdi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, man mi ni yɛn niŋ a shɛm. Ti ku gbaag a dundɔŋ ŋɔ maa ka ti gbaag a. Shɛhi ti yimi kul a yiŋa, a yi ti ka a diri li, a kul a yiŋa. N chɛ ma zaŋ ba dabɔɣu ŋmɛri nyɔɣu lala. Pilisi ŋɔ la, a nya. A ta wubigi yili jaɣili maa zalizali maa bɔɣu a bi niŋdi li. A dab dɔɣi pa bununu buyɔbuyɔbu ka na ku ʒɛmi kam. Nyama sɔhiri shɛm. N bihi ayi maa bɛ mi pa n nɔbihi. Bihi ayi nyama ku sɔhira. Bɛ mi pa n nɔbihi yaa, bɛ pa n nɔbihi. Nɔbihi mini gbinya bihi. Chinchirinsi bi nyirim di dee ŋɔ a nyaba bi ka kore dahin ni daa ka doo yɛn kpɛna a yiŋ ti saagi a bihi maa. Mani n dɔɣi m bi suma ka dabba laɣiri ba ka di naan biɛriya ka a zaŋ ba ti ti a daŋ ni n ŋubi. A tooi kana yiŋa n ti tuma a biɛli maa din ka o niŋ ba lee nyini. Oo a zaŋ ma n ti ti a daŋ ni bi ŋubi bɛ o Naawuni zuɣu a mini o zaa yi chɛ ma binshɛɣu yi ku tooi niŋ. Paɣa maa nyini ka chani mini n bihi bɛ suɣa yoli. Nyammi doli o do ka ka a diri o. N ka yɛn wahi. Adija ka naɣila ʒiri. Ka naɣila ʒiri gbubi ka a ti nya a nya. Saya ka tuma be wula? Tuma ŋɔ di viɛla. Wumya ni goli ŋɔ maa din bi viɛli sa. Lɛba amiya ma dina ku kpema yan tuma maa ni kama ya yɛn kana chɛ ka madam. N bi bɔhi ba mi O kpɛla tani no ti da ʒiɛri yi ko leela nyɛ moli tuma ka pa. Laa n-nyɛ. Ka tiri dee. Dodo ya baŋ daa mali ŋɔ maa n daa chaŋ tuma ni ka bɛ niŋ dee ni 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 ka mi ni ni kpɛ pa. Ma n ku mi na dee n ŋɔ saha kpɛ ka a vo. Insha Allah ka di viɛli pam kɔhimma ŋɔ ku bɛ ti ka wula. Oi ma yɛltɔɣa yɛltɔɣa n yaa ʒi ma na Naawuni zuɣu Yisa Yahaba a bi fɔŋ bahi n ti ku n kpila dahin shɛli to mi n de bi so ni laɣiri ma Sakina. Sakina kuwakwe kuwakwe garan Ai. wula na wino Wula ka yɛn niŋ wula ka yɛn niŋ wino o ba ŋɔ yɛn chɛmi ka n wino a ku tooi kpɛ yili maa Naawuni zuɣu yi chaŋ ti yɛn kpɛ yili maa ni wahala shɛli ni niŋda dahin shɛli n daa baɣani ka bi ti kana ti gbaai ma ka mini la na ya Naawuni zuɣu n ku tooi kpɛ o ba maa ninkuuma hali n ti garita ka Nyama n tɔɣi yahi daa yɛli ma naara ti n kpɛri puuni Naawuni zuɣu ni ka ti guuyira niŋda mi la kaman de baani yi kpɛ yin yɛri ka bi labiri binyɛra ka di nyɛla ninsal ka bi labiri shɛm maa. Wahala shɛli ni dira ni n yɛla a ku pa ka mi ya a ku tooi mali yi kpɛrila ŋɔ domin mi ni ti hankaya maa di garila taba Insha Allah. Di zuɣu n di bɔrimi ya ka tima hankali shɛli ni yɛn mali kpɛri yili maa ka ka di kama muɣisigu domin ma hankali zaa naa. Wumma din ka yɛltɔɣa shɛli yɛli n ka yɛltɔɣa shɛli a nya ma ni bɔri ni yɛla shɛm yaa n kpɛ paɣa to nyɛma dira kpɛ o yiŋ maa nya. N dilan kpɛ. Dira kpɛ o yiŋ maa. Ka niŋdi wula n nyɛ. To chɛ ka n yɛla binshɛɣu a bin kpɛri o yiŋ maa ni ka n mi nyɛro. Lala. Ma pa ŋɔ yaa ya ka n kuli lala ka man daa niŋ gobba ni daa kuli kana dini ŋɔ maa a ti ma ni wuma ma ŋuna gura min zaŋ kpɛm kpaŋ kirigila o ni tom. O ba maa. Ka so ti tiba piraŋ maa ka goli ni piraŋ bi. Piraŋ bi. Ni yusi la dira. Gba. Dira. To na kana. Wuma ka yusi la yaa. To. Ka mi ka yɛla ka bi Gariti niŋ ni niŋ amiliya maa. Buɣima n di nyɛ di. Din ŋɔ Naawuni n yuma maa. A nyɛ din be shɛm maa, a daa chaŋ ka a kpe yili maa. Di daa kpe yili maa ni. Man di lan kpe. Di daa kpe. A yɛn niŋ shɛm yaa, a lahi kana nyin zaŋ leei yili shɛli din baɣili la. Eh? Aba. Bee ti ku M ba chɛra Montana ni yiŋ maa ni. To nimaani yaa di wɔɣa. Din to ka ti yɛn niŋ niɛm gɔhi shɛŋa ŋɔ maa ka di tum barina. Zanimi dee ma jɛhimi takoro la gbuni. Bɛ yiŋ ma jɛhima. Ŋun chimdi maha maa. Maha maa hee o takoro maa gbuni. Ka kuli nyɛ kaman kuli yaa. To. Kaman din ku saɣi kuli bee a ka di ku barigiri ŋun kpa biɛri. Ka ku zani yaa hee. Ka ku ʒi luɣili polo ŋɔ maa ni din kuli lu dim. Bɛ yɛli ha wui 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 wuli la kuɣu maa wui wuli la kuɣu maa a gba bo bia maa yɛn yɛlimi ha o chaɣi yi ti nyɛ ninvuɣu so ŋun lab kuɣu ŋɔ di saha maa yaa o yina ka a gba maa bi Ka kuɣu ŋɔ bi bari yaɣa di yi kpe ka ka di di gbaai so a gba lihirimi. O yɛlimaŋli di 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 bari pam. Di ka N zaŋ ti kpe ka o diri bindirigu ka di labi kuɣu ŋɔ maa. Man ni yɛ bi yiŋ maa ni nyɛ mɔpilli yili maa. Haba. Ehe a nyɛ di ŋɔ yi kuli lu mɔpilli zuɣu maa bɛ ku baŋdi binshɛɣu lu di zuɣu. Bimbaŋ. To amaa n yɛli shɛm maa di viɛla a yi chaŋ yaa n yi nyɛ kuɣuli ŋɔ. Ehe to a ŋɔ di ŋɔ. To ku yili n ni kpa kpa nyuŋ chaŋ ti bɔba di chaŋ zuɣusaa n ku yuna bɛ dundɔŋ maa ni paati. One sign. To sa maa gombaŋ ni ni yi ya bala ama kafin ka chɛ niŋ la shi ka mini o n-ʒini ka yuli Zakira a ti ku nya ka kuɣili n-yuli to nyɛ m-baŋ ni maru man la Manu shɛŋa gba n-lahi je moli. Ma ku n kpɛri maa di zuɣu naan ti saha. Naan larigi ya. Naan niŋ abarika. Yɛli lala niŋbu ka n kpɛri ŋɔ. Naawuni kpɛla n kala guli n naan saha. Kai n zuɣu mali baŋ zuɣu. A nya yɛtɔɣa maa zaa di kpalim kpaa ni di nyaɣisi Naawuni zuɣu ma mi ka a sani ka di yɛn yi. Kaman wula? Ah, ka wula ka nachimbili shiri ku be kaman ni be shɛm ŋɔ ka n yɛn bɔra ka ba ŋun yɛn gɔri niŋdi weewee shɛli maa mi ni kaman o ni niŋdi shɛm maa di bi tu ni o niŋ lala. Ai kai, A nya yi bɛ? ba ŋun yɛli ni zambala m-bala maa o jɛla ti nyam ma. Naawuni Daa ka o niŋdi kam maa o tim ku nyam ma ni niŋdi o shɛm maa. O ni niŋ shɛm maa bee o? Naawuni zuɣu o niŋ o shɛm maa m po Naawuni because man ni ʒiya ŋɔ n ku tooi yɛn yi B13 na n kana ti join Inakwale International Group competition ka wula so ka ŋun maa zaaha ka ninsali yɛn bɛ ŋɔ ka mali lala chances to move in international. Ai, Sakina, wa'azi kpɛ niŋ la. Eh? Eh, a bi yɛli. N bi yɛli wula? A bi yɛli. Dɔkuɣu n-nyɛ ma. A tumdi shɛjɛtali paa. Ban zaŋ mutumi. A ti na man nyama man ni Banza mutumi la bɔhi ka bi yɛla ninvuɣu so ŋun an yɛri ŋɔ maa. A Yɛli ma nyama- bɛ yɛli ti a mi ba bo Naawuni zuɣu man ŋuna n-chaŋ ka tiŋ Le ma a ti na viɛnyɛla a ti na ni nyama ni bu ni bu n-gbarigi a kpe zaa n kom bu mi vu a kpe zaa le ma viɛnyɛliŋga sheje. To a ti na ma yɛn destroy ya mi I am the destroyer sheje a ŋmara ma je. A tooi vama nyini a tooi vama sheje tali ka a yɛri ba maa sheje tali ka a yɛri ba maa. Zɔri. N saha bi mi ma yɔ. A ti na an gbam kpe. A ŋmari zili pam. Le ma viɛnyɛliŋga. Ti na kɔhi na ŋma bo. Chaba le ma sheje. Baa. Dan duri wa. Wai man je zo ma na zo. Ta doli ka a yɛri ba maa a mi lala. I bi tiri jina bo nyini. Hey, din fari mu tola. Boki bo nyini. Ka bori kpe. Eh? Bapra man tim ma bin to. Ka bi taɣa zali ka ʒɛya bibu. Ka mali saha tiba ka bi ŋmara ʒiri ka ʒɛya. Eh, vamya. Vamya. Baba man ŋuna a tuɣili ti ma. A bi fɔ vamya. O tuɣilim ti. O tuɣilim ti. O tuɣilim ti. Vamya. Vamya. Yi mali la yahi. Vamya. Zama, zama, zamiya, zam, zaŋ o bahi. Zaŋ o bahi. A ti na na to lu ma yo. Atene. Hey, n bi bɔri yɛltɔɣa ŋmɛmi o tapaɣa ka o ŋmɛ a tapaɣa la ka n bɔra. Ai na zu ka a yɛn ti fam ma ti fam ma. Ka a a luhu. Eh? A luhu. O gba bi luhi ma. Bapra ma vi ka dihiri ma maa. A fɔno ni liba tapaɣa sheegi. Artana a yɛn nyaŋ yɔ. A mi la vi. Labi ya tab tapaɣasi. Yɛn labi tab tapaɣasi wi bi wumdi yɛri maa. Hey, ka laa kan yɛri o maa. Bi yɛn a labi to tapaɣa. Chani ma. Labi tapaɣa ka La bɔ ma yɛn labi ma. o labi tapaɣa. Agba nyumu. Agba nyumu. Wai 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 wai. La ka nyo ma. La ka nyo ma. Wai ai ai ai. Ama mi biɛla ka nyo. A y'a y'o jɔ ye kuma bi o. Ne ye bi ne ye bi tɛ ti na ka kunna le zuo na zo. N tɛ kpɛrɛ ma. Man ka ji kabila sa ji tɛ kpɛrɛ ma fɛ la. K'a ji ko ɲɛ ŋa kɛ. Wai ai. Ne mi mi bɛ taba. Mi ni mali la yahi. A bi den gbaago ka niŋdi a nuni bi shɛm maa. N nɛri ka baara ma. An y'a ju o su ɲɔ bi o. A bi ŋmɛri ka di kpiri o yaa. Wai ai ai ai. A nya chɛ ka bi niŋ ma niŋdi shɛli bi o. Bapra A bi na ta jɛri le ma. Chuma. Sheegi. Ka sabo biɛni. Ah, nde. Alaafee. Alaafee. Alaafee ka pa alaafee. Niri ku yiri ŋɔ. O yin ka n bɔri ka kana. O n bɔrila a ti zo jɛnda shee. Kamar yɛn ŋɔ o n be sakina yiŋa ka yiɣisi n chaŋ sakina yiŋa. Man pa sambani maa ni ka ti ku kumi ka saala. Kam bɛn je binshɛɣu din niŋ sambani maa ni la ka di nyɛla naa Jahannam mini Panta ban kana ti sabi sakina zuɣu ka sango yina ka bi kolo ba piri sango luhi. Bin kolo luhi ka guui ka ka bi zaya ni bi suhu ni yiɣisi yiɣisi shɛli maa bi ku lan nyɛ doo sakina sani. Di bi lan nyɛ doo kam sakina sani di bin bunku doo maa bin bunku lala doo maa ka di saɣim man suhu pam ma ni nyɛ zama maa shɛm ka nyɛ bi suhu maa ni yiɣisi shɛm maa ka n ku ŋoli yi nyam ma yɛli bi baŋ ni man di pun kanila nimaani na gba n guuna ni n ti yɛla ka a daŋ yɛla a ti zo jɛnda doo ku miri ka o napɔŋ ti vuui yili maa dom ni nyɛ nyɛri shɛli nimaani maa a mali asim ka nyɛ lala o nyam an kana ti yɛl o ka o daŋ zo yili maa ka pa lala di bi lan nyɛ doo sani ni bin bu di zuɣu ka n yɛla ni a yɛl o a ti zo jɛnda o miri ka o napɔŋ lan vu sakina ya bi ba lɔɣu gili fɔŋ maa zaa n gbubi dari ni bi nimbili yi pali sakina mini doo ni bin ku lala doo maa. Eh, a kpaŋ a maŋ pam ka a ti yɛli ma maa. A nyɛ jɛnda yaa? O tibili kpɛmmi. Tibili kpɛm pa ni ŋmani wɔbigu gbam. N yɛl o n lan labi doli ni o yim bia maa yɛla ni o zaɣisi. Ɛɛ, lala ɛɛ yili maa ni, man pun bi bɔri ni ti kpuɣi lala yili maa ni bia. A nya ɛɛ ni o mali o yikpɛrilan so ni o daa wuhi o ni yɛn niŋ shɛm n-kpe yili maa ni. Yili yaa m-beni ka a ku tooi kpe yili maa ni ka di nyɛ shee bi wuhi a la a yɛn doli so shɛli kpe yili maa puuni. Di bi tu. Ɛɛ ni shee o yɛn kpe ni shee o pila kuɣili ni n-labi dundɔŋ maa puuni. Kuɣili maa yaa lu bia maa ni baŋ kaman ŋuni n-kana maa ka yina. Ka di bi niŋ. Ka n daa yuli bia maa ŋun ma maa pa paɣa m-bala. Wula ka a kuli yɛn beni ka o bo ni a yi dani ka o paɣa pahi a zuɣu ka kuli nyin kuŋ ku ka a yi di maa yɛn gbubi. And then a yi kpuɣi ŋɔ bia, a yi kpuɣi paɣa ŋɔ bia niŋ a dundɔŋ ni a ku lan tooi bo paɣa puhi o. O ma, o ma hali ku yɛn di zuɣu ban bi bi bɔri ni gender kpɛri lala dee bannim yɛla ni. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli a ni kuli yɛli o maa kuhiya ka paɣa pam a wum o. Di zuɣu o yi labina yiŋa o yimi. Ni yɛlo ka kpuɣi o zuɣu ni yɛliŋga. Kpahim o zuɣu ni viɛnyɛliŋga. Naa tuma pam. Kaman man ka a yi. N bɔri ni n chaŋ la bɛ office ha. Lala bɔ. Ti ŋɔri viɛla. Ti ŋɔŋ gba ni paai. Okay. A sɔŋ. Amii. Nyama Sakina, alaafee ka n bɔla maa. N yɛn yɛla mi kuli dim a maŋa nuu pa a zuɣu. A wumya bee o miri dahin shɛli ka a ti deegi a ba yɛltɔɣa ni. O ni niŋdi binshɛɣu kam maa ka shɛli zamba ka o bɔri ni o niŋ maa. Zamba, dama di pala ŋ-ŋɔ maa ka a yira, n ku tooi baŋ dabba maa puuni ŋun nyɛ do suŋ n-yɛn zaŋ a. M ma, a ni yɛli ma maa di teei ma mi binshɛɣu. Dahin shɛli ma mini n dabba maa daa ʒila kɔna shɛli ni ka m ba piri ti chirigi ti nimaani na, ka daa yɛli ni bɛ labi n tabi tapaɣisi. N daa kari ma labi nimaani ka yɛli ka daa kari ma ni n ŋmaligim nimaani. Ka sa ka o daa yaa dihi ma vi nimaani. Naawuni, n ŋɔ yaa jinjam gaŋ ŋɔ maa lana, wula ka n lee ku yɛn niŋ yi o fitina ni? Ka binshɛɣu nyuli, dama o bihi maa ni o jɛŋgbari bihi o nɔbihi maa ni, a kpe ka bɛ ni. Di zuɣu di kom biɛro, dama dahin dindali ka o bihi maa yɛn nya da shɛli a ni mali ŋɔ maa ti tib o. O ku tooi nya. Di zuɣu di doli ban yɛtɔɣa, man ni ku bɔri ni a be shɛm bɛ lala. Di doli do yino, doo yi kuli nya a yɛli ni o bɔra nyin saɣim a. Di pa shɛli gba ka Naawuni yu ti ka silimiin tiŋ ka a ti yɛn kuli ma di saha ŋuna. Ka so n-lee yɛn ni ni di nam dola ŋɔ ka yɛn kpalim dira. Oi, m ma n-ti ko n-ŋɔ, m ba ŋɔ, man bɛ yɛn garigi o, nyin ka n ko n-ŋɔ, ka a mahili ŋɔ ka n ko yɛn, eh, eh, bini ŋɔ, leemi o zini ma. Oi, m ma, naɣila a nyɛli mi, diri ka n ti yɛn n-ti bɔri ni a ʒi din ni ka dira maa, bindirigu mini binshɛɣu kam bɛ yɛn dila a dini. Yin binyɛra ni, ti chaɣ bi labisi ma nyaaŋa. To, cham ka kana. Naa ni labisina. Eh, Sakina. Naama. Nyama n tammi. Di niŋ ka zaawun polo a ti yɛn kuna. Eh, m ba Yahaya. Eh, Ghana duu gbuni. M ba Ka a nama nama maa mali ma na. To. Zuŋɔ dibaa n kuri yaa ku bela dini. To, n chaɣ bi ŋooga kpaam ni. Bo. Buta shiri ku daadama nim ka n ti chaŋ puuni. Wara n yaa laafia ka n ti bɔla maa a nyɛ zuŋɔ ti ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ maa ninkurigu n nyɛ ma di bi tu ni n nyɛ yɛltɔɣa shɛli din yɛn sayi m mali a biɛɣuni biɛhigu ka bi yɛla bee pala N dapali ruhiya ka n zaŋ o ti a ka a niŋ o amiliya bee pala ka yi mali bihi. Tɔ! M mi boli a mi na ni n ti yɛl a ni a kpaŋ ma maŋ pam ka a bo paɣa pahi a paɣa maa zuɣu. N yɛrila dapali ruhiya. Eeh! Pa yɛla ayi ni ata, man pun yɛlimi dundɔŋ ŋɔ ni di di ma mi. Ka n je ni di sala n-di a gba biɛɣuni. Zuɣu ka n yɛla maa kpaŋ maa maŋa niŋ nimmohi bɔ n paɣa pahi o zuɣu a ni vuhi Ba yidana a yɛltɔɣa maa n bi zaɣasiri li mi amaa a bia maa ni bɛ ma shɛm maa n bi tɛhi ni o saɣi niŋ ma ni je binshɛli domi n mini o ni beni hali zuŋɔ n ni ku bɔri shɛm din ka o niŋda o gba ni bɔri shɛli din ka n niŋda zuɣu man di bi lan tɛhiri paɣa bom pahi o zuɣu di nyɛla a wumla yɛltɔɣa shɛli nyin yɛlim ma ka m bahi amaa ka chɛ o ti n bɛma biɛhi shɛli ni je dahin shɛli ŋuna m bi tɛhi. Wumma, wumma din daa gari o ni biɛhi shɛm ŋɔ maa. To amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ m mi ni o moog o ma buɣim maa kuni a yiŋa. Dinzuɣu nyin yi bi daŋ yirigibu, a ti ku lan tooi lɛbigi. A wumya bɛ o? So dinzuɣu daŋ yibu. Yaa daŋ yibu. Dagbaŋ kpambi mi yɛliya ni kpaŋ ku yiɣiri ka o bia chɛri. O moog o ma buɣim maa kuni a yiŋa. Di zuɣu nyin yi bi daŋ lɛbigibu, ka bihi maa kpaŋ a ku lan tooi bo paɣa kpaŋ. Din nahindi ma yili ŋɔ zuŋɔ ka ʒiya. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Daŋ yirigibu, daŋ yirigibu. Domin ni zahim yi mahi ka a bi pɔro. O ti kuui ka a yɛn pɔro a ku kabisi o. Wala. Ni lihiri zuɣu. Ka lihiri zuɣu di yɛltɔɣa. Kpaŋ maa maŋ ka a bo paɣa pahi paɣa maa zuɣu di nahim maa. Man ni ti a lahibali shɛli m-bala. A wumya bɛ o? A sani ti yɛli ni n daa yɛliya kulima. Ni ku mali shɛli ni n ti a m-bala yaa. Shɛli kani kulima. Yɛmba ni labi ya n bi tooi shiri. Ai di saɣi chɛla chɛla. Ai ka nyin bi chɛ. To Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni niŋ a barika. Kpaŋ ma yaa. Wa. Chɛ niri zaŋ boli zoli. O na ʒini niŋ a binshɛɣu. A ti n ti kahi nuu pa a zuɣu ni. N yɛli bihi bee n doli soli. Roya. Aka. A shinkafa maa pun bi. Ai, ma to man ko ha mi jere ma la chaŋ ma ai bu. Na biya na. Aba pura. Oi, n ba te wuya. Mala alaafee. Alaafee ka n ba boya. Alaafee. Chaŋ a bi paagi a maŋ gba. Maliya. Ma ne yɛli gba n di bɔrila guli ni zaŋ n ti o ka o zali a ma ka lee yɛ A bi tooi teei. time shɛli kam di ku deei bɛ beni ka gba n gbubi yɛltɔɣa bili maa a ti zaŋ ŋun bɔŋɔ dini ti ŋun bɔŋɔ ka di tahi na gba n-teei. A daa n ba na zaŋ ti o. Alaafee ka o boli ŋɔ maa. N suhu saɣiya ka mali boli. Naawuni zuɣu di mi ai ka suhu saɣiŋgu n-nyɛli di ku nyɛla lari lari di gbaai ma La ni wula ni boli kana. Dali na daa chaŋ maa wula a daa niŋ o ni binshɛɣu? Ni wula? Ai. Naawuni zuɣu a ba o yɛli mi lari o. Ni wula? Ai biɛli ni ni tuya ni bo paɣa pahi a zuɣu. Ni tuya na? Ʒini ma ʒini ma daa ʒini. N ba n yɛli a shɛm maa. Ka n yɛla ka a ti niŋ shɛm Ni tuya na ni bo. Ni di tuya ni bo paɣa pahi a zuɣu ni. N ba n yɛli a shɛm maa. Ni a bo paɣa pahi a zuɣu. Sɔŋ maa suhu tiŋa ka zabili nyɛli. Ni o lee yɛrimi kamani niri yi ti niŋ ka m ma nia ni bo paɣa pahi a zuɣu ni tam maa ni a bi yɛn saɣi. Ihi m ba n yɛli a shɛm maa. Kuli la m ba dɔɣiri m boli a na nti yɛli a shɛm. To man bɛ n bo pahi a zuɣu, yɛn bo m pahi a zuɣu. Ashee m ba ni ʒiya maa dim bala fa. Ni chaŋ ti nya m ma. No, jimdi yɛla ni di chaŋ. Ka o yɛli maa gba No, shɛm. no, no, ai wula ka yɛn bo Ko a n ti buɣisi. a kama taali shɛli wula ka Yaa yɛn di bo paɣa buɣisi. pahi a zuɣu. Dama din ka n kɔɣi shinkaafa ŋɔ zali a shɛm o yaa kana ti ŋɔ paɣa so ni tooi doli lala. Di buɣisi amaa ni chaŋ ti yɛli ma m baaba o nini ni nya. Ni ni ama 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 n tahili ka o na bi bo paɣa hali ni zuŋɔ maa di zuɣu m ba yi ti daa ni ti nya paɣa bɔri a bee saɣi. Ni ai. Yi mini ba yɛla di lan yɛli m ba yɛltɔɣa. Ni yaa kama taali shɛli domi Ni bɔri shɛli kam n de n nyɛra. Amaa ni chaŋ ti nya m ma, biɛɣu ni so n-chaŋ nya ma. Na man jɛndi di tahi yɛltɔɣa. N yi di ku tahi yɛltɔɣa, n yɛn yɛlila m ma, m ba ni yɛli shɛm ŋɔ m mali. Di ni nyɛ so ba m-boli a na ti yɛli a, a naan yɛrila n jɛla n yɛli li. Ka m ba dɔɣiri o shiri ku boli n yi dan na ti yɛli ŋɔ, wula m-bala? N yɛli shɛm maa a gba zaa zaa ti yɛn ka a sɔŋ a suhu tiŋa. Niŋkurili maa, ŋmaa shɛli ti a na. Ninkurili m-bala di kpuɣili yɛltɔɣa shɛli. Yaa ka zaŋ kom pahi mali maa. Ai, wula bolli ku bala, a ku chɛ ka yɛlima din tahi a na. Ma, m baaba, m pun na m ma zamba lan maŋli shiri ku bala. Wula, wula ka di kana? Ma, m ba m ba m boli m be wara na ti o ni o bo m paɣa pahi n zuɣu. A ni o so ni bi nya lala naan kuli ni ka o bia ni nya ma zuɣu. M ba maŋmaŋ ku boli m be wara na ti o ni o bo m paɣa pahi n zuɣu. Ni di pala a ni bihi maa ni zoogi ni o ku tooi lan bo paɣa pahi n zuɣu. Ni laa ka a bia nyaɣiri be yili ŋɔ ka o bo m paɣa bo m pahi a zuɣu. Ni o niŋ bo o. Ni o bo m paɣa pahi n zuɣu. M ba n yɛli. To doo ŋɔ ŋma shiri o gbubi o maŋ zuɣu shɛli a di kuhura ka ŋɔ nyɛ dini o ni yɛli a bɛ wara maa o bi kana ti yɛla eh? Ma ka bɛ wara ni mali yɛm zuɣu o lan labi bolo a ni kuli bi saɣisi m baaba o lan labi bolo na ti yɛlo. Paɣa n suɣili o di kuhura di nyɛ doo shee ai Di nyɛ ŋɔ ŋuna nyin yim di yɛla ni ai yim di yɛla ni di kuhura. M ma mini doo ŋɔ ni shiri ku yuli tab shɛm, o ni shiri ku bo paɣa paai n zuɣu. O ku bo ai naɣila man kalinsi nyaaŋa o ku bo di kuhura. Di nyɛ di ŋuna o yimi nyama yim di yɛla ni di nyɛ dina nyin yim di yɛla ni di kuhura chɛl o tima. A bɛ wara ku bo paɣa naɣila man kalinsi nyaaŋa. N chaŋla daani ka yɛn doli na ti yɛla maa di zuɣu ni chaŋ daani Ooi! M ma ku saɣisimi m baaba din pala m baa ni pili yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa o ni saɣim m ka. Yo ŋ-ŋma shiyuɣu bahi o maŋ yee chɛl o, o ni kuna m-paai ma yili ŋɔ. Yim din yɛla ni yaa di zaŋ li niŋ yɛltɔɣa shɛli kuli yim din yɛla ni di ku ku bukaata. O yɛla ni o bi yɛl o zaa di ku niŋ shɛli. A wum ya bee o di zuɣu chama di nya binshɛɣu kam zaa a yi Sa yi daa yin doli na ti wum din beni. Ka daa ni shiri kuya ni n zambala ni nyɛ doo maa, n zambala ni n shiri nyɛ o. Oi, n be yi dana ama o di nyɛ ma suhu kuhibu o naan kuhi. Ka nyin kuli yɛn niŋ ma shiriku ka di bi niŋdi so, man mini m bihi zuɣu ka a zaŋ pa. A yɛla din kpalim a zuɣu ni, a mi ku nya di nasara da. Oi! Adija, zaŋ bin tooi kom ti ma na ka n deei ka n nyu. Ŋun to n-kom ti a ka a nyu. Zambala n yoli shiri ku lana. Ŋun to n-kom ti a ka a nyu. A ni shiri ku tumdi tuun shɛli maa di ŋmana a. A ni tumdi tuun shɛli maa di ŋmana a. N ku niŋ nir shiri ku hali ni suŋ a bi nyari di nasara, a mi ku chɛ. Ŋun lihi o zuɣu ni, nyin lihimi a zuɣu ni. Nyini n-tuni a lihi a zuɣu ni. Di gbirima zamba bɔɣa, dama a gbirima zamba bɔɣa, a ni li dini. Di gbirima zamba bɔɣa. Bɔɣa a bi niŋ. Kaman yaa, m bi, kaman m biɛhim mi n-je shiriku shɛli a ni bɔri ni a ti ma maa. M mi bɔhim ni n yɛli a tiri ma n zamba bɔɣa din lab a zuɣu, dama a zamba ku tooi di ma. Man ka a booni shirikulana? Ka ka shirikulana n-nyɛ a? Ka shirikulana n-nyɛ a? Nyin shiriku mali shiriku ni zamba, ka bi mi din yɛn niŋ so shee a bihi. Ka wula ka a boli wara na ti yɛl o? M bol o mi na ti yɛl o yɛlimaŋli. Yɛlimaŋ dini ka a yɛl o? Yɛlimaŋ dini? Kaman ka di ni a di bo paɣa? A malila kubo tafsirili m-bɔri paɣa pahiri n zuɣu. M mi ni a bia maa moola a buɣim ŋɔ maa kuli yili maa ni. Buɣim niŋ ka o mooi. Ka o mooi m-buɣim di bi sɔni a chɔɣinsi ŋɔ. O mooi m-buɣim di bi sɔni a dini. Eh! N shiri ku yɛn zaŋ zamba ni shiriku m-mali niŋdila nyin paɣa ni a bihi. A ka a yɛn zaŋ li niŋ so. To n bɔrimi ni n yɛl a, binshɛɣu mi a ku tooi niŋ. Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. Adija. Ka ti boli n deemba na ti yɛl o ni o bom paɣa m-pahi a bia zuɣu. Wato a jɛma jɛntabili m bihi. A ni gbubi hal shɛli zaŋ be yuli ŋɔ maa, di nyɛla hal suŋ n-nyɛ li, to nyin gbubi ti nya. Nyin gbubi lala halli maa nti nya. Ihin, ka naɣila ʒiri. Ka naɣila ʒiri. Binshɛɣu ka n ku tooi niŋ. N-shɛ, a ni yɛri ni a diɛmbu ka a ko diɛmbu n-nyɛ o. Ka a mali li diɛmba. A A yi di mali diɛmba ka bɔri a bia maa din viɛla, a naan bɔri a diɛmbu na ti ni o bom paɣa pahi a bia zuɣu. Ka a yɛli ni nir bom paɣa pahi o paɣa zuɣu, a je o mi? Ka a bɔr o mi? A bɔrila bihi maa? Naawuni ni daa yu gba ka Naawuni yu ma ka n nya m bihi ayi maa, di di piri n ʒiɛmani shɛli ti ni ʒe ŋɔ, di daa wum m mina. A kpalim sunduni n-kpalim chaŋ baŋ yɛla, saha nyɛ ka a zaŋ bibihi cheche ŋɔ maa n-gbaai chaŋ gili ya ŋɔ, dinni ka a kuli yɛn be. A di jɛm man ka a yɛri shɛm maa. Dinni ka a yɛn be, ka zaŋ li dabiya ka naan zu nyuuŋgi maa, a ka yɛtɔɣ shɛli sundu naali din naagi yɛlli kam zaa niŋgbuna ni. To di pa taali, Din Naawuni ŋmani a viɛlim gba, daa sunsuuni. din ŋmani a gba, nyin daa yi dɔɣi Din bini ŋmana. ka leeg a dim, Eh, din din ŋmani ŋmana. a gba. Ɛhɛn, a nya, a nya a suhu ni yɛlli, na, na, n, n, ka naɣila kamani zaŋ a na yili ŋɔ, ka a ti tu n-nyɛ, n-nyɛ noli, man lihi a ka a jira kpilisi kpilisi ka din kpilisi shɛm ŋɔ, ka a ti tooi nyɛ noli man man ka di tura. To a nini n-yɛn nya. Ɛhɛn, gbiba, gbibi ti nya din yɛn bahindi a shɛm. Banjira maa zuɣu n shili ka chɛ, shimli ka chɛ, do zambala n-do shiku lala. Afra mabra. Ngaro. Goyi. Na. Na. Yung bɛ wula. Na. Bihi maa bɛ wula. I bihi ya. Tɔ. Bakura laafee kam kana maa. Tɔ. Ti ku wumdi ŋuma ŋɔ ni biɛli paɣa maa o gɔri o la nyaŋ ŋɔ. Tɔ. Naawuni mi ni o yiko puuni man daa chirigi li. O mi ni daa chirigi shɛm maa di daa zabba pam. N daa kpɛm ni n-ti deei ni n-ti puhi. Tɔ! N kpɛm gama wa ka n kuli wum ka dundɔŋ maa ka di mɔni ka kpe nti paai ka di nyɛla Dagorili n-kpɛna ti zaŋ o dapali maa n-yina. Ka yi daa beni? Ka n yɛli, A'a. O daa beni? Ka o beni! Ka o yɛn yɛli ka o ba o ba maa ni ku tahi buyi na ti o fom. Man ya a'a. A ni nyɛ paɣa ka yɛri yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, di nyaŋ a yaa. Lala n-nyɛ li. Wula ka Dagor yɛn ka ti zaŋ a bia yira, ka a yi daa yɛn yɛli ka a yɛn o fom a ni di bi nya o? Mali to m biɛli shira ka a niŋdi a niŋdi chaŋ man ku deei li. Yɛtɔɣ biɛɣu saha m-bɔŋɔ. M mini o daa tu tab pam. Ka a min o tu taba. Naawuni zuɣu ka n tur o ka o turi ma, ka yɛn so yɛn nya ka o yɛn ni so yɛn nya n gba. Hal ti yɛli ni jɛŋgbari bihi ka n lɔɣi o paɣ maa. Ni jɛŋgbari bihi ka ŋun to nyɛ noli, ŋun to nyɛ noli tu a n-tu a. Ka yɛli ma ni bia maa ni o bia ni ka ti bia nyo, ni ŋun bia nyo mi ai. A bia wula tammi? A ni daa be a yiŋ chani gindi n-chani yiŋ di pala ti ni daa Naawuni yuya ka ti biɛhi mali zuɣu door asaara ni. Ka n tur o ka o turi ma, ka n tur o ka o turi ma. Ka yi daa yɛli wula? Ka biɛli fo ʒiya ka ti yɛya, A niri saɣiya, ka ŋmɛma la ŋahili n-kul chaŋ ti kpuɣi goliga polo ŋahili la ti n-zaŋ li sɔŋ ma. Mɛ din kana shɛm maa ni pahi maŋ suɣilo kam ni. Ka yɛya, Yɛtɔɣa maa ni chani shɛm maa, di yi bi kana ti pii li tɔɣisa. Ka di ba ti yɛn kpɛri ni di ni bolo mi ka di bolo ka paɣa ŋɔ maa ka ti kuli ŋmɛ n-kari yili maa yaa ka di kari o. Ɛɛ din beni yaa din bolli ŋun paɣa maa n-ti baŋ ti ni yɛn saɣi so shɛm domin yaa Dagbaŋ bi yɛri bɛ yɛltɔɣ shɛli ni paɣ yino nyin doo a yi mali dee paɣ yino n-dɔɣi bihi Bi yino ka a mali maa. Di tumiya ni di nyɛla paɣ bɔbigu ka a mala n-dɔɣi bihi maa. Bihi maa yi lihiri tabiya, bɛ yɛn zabirila nyuli. Man daa yɛl o ni, Mali a fitina tali ka n dɔɣiri kpɛm bi bo paɣ hal ti paag m paai. Mali a ni sɔhiri sɔhiri shɛli ŋɔ maa. Paɣiba paɣiba dɔɣi paai bu yoyo bu bu yo pɔi pɔi ka mali ka ku ʒɛla bɛ gbaya ayi ŋɔ zuɣu. Nyama sɔhiri shɛm. To chɛli ka wum. Dagbaŋ kurili yaa. Di daa yɛn bo paɣa yaa, di vihirimi ka bo, ka paɣ viɛlim. Yi daa daa nyɛla ŋun viɛlim ŋɔ maa zuɣu, gbaŋ ŋɔ maa, gbaŋ maa ka o daa nya ka din ti tahi ka din ti tahi dimbɔŋɔnim maa zaa na. Ka naba daa ni yɛri ba, Ŋun daa yuli dee n-niŋ o amiliya, ka o dɔɣi bihi ayi ŋɔ, ka m boli ŋun yi daa na zo ŋɔ ni nti yɛl o, Bo m-paɣ pahi dee a paɣ ŋɔ zuɣu? Ka o yɛn ni biɛri shɛli o ni be o maa yaa ni di saɣiya. A nyɛ bibu. Zuŋɔ ka dini ti kana ŋɔ maa. A nyɛ bibu. Paɣa ŋuna a kuli bo o ko n bo o ko ti dɔɣi n daam. N yi maa ni tu yi kpaŋ maŋ ka a nyɛ so po. N pahi o zuɣu. Man ku nyɛ bia ŋɔ paɣaba ata ka m mali, paɣaba ata. Paɣaba ata ka m mala ka bɛ zaa wumdi tiri ma. Man ku tooi yaagi noli ka m paɣ ka m paɣ m paɣ yɛli bilisiri ni na. Kpee naa mi. Amaa zuŋɔ n daa kpe ni zaŋ lab o ka o lab ma ka n lab o ka o lab ma lala n daa nyɛli ka ti ti labiri tab bini la maa. Paɣ ŋɔ ka o ku mirigi mirigi kpe n ninni. Bɛ yaa kpalim kpiriti bɛ ka deei kpali wala. Daa tu o pam. N daa jɛm ni lubo ta paɣa m-be lili ka o ti yɛn ni bɛ ti o jilima. Ka chɛ n daa naan bo bala ka a ti yɛla. Ah! Tɔrizo man ni ʒiya ŋɔ maa, man jɛm ni a yɛli a, man bo ni a kul saɣimi ti a ni di karimi paɣa ŋɔ maa. Karimi o! Ni o suhi bɔra ka o kpe, o suhi bɔra o bɛ kpe. Di zuɣu ti yɛn boli mi na, din niŋ maa zaaha din yi yɛltɔɣa puuni na. Ni wula? Eh? Wula yɛltɔɣa yoli m-bala ka daadam ti kuli kpuɣi paɣa ka ku tooi nyɛ nyɛvuli? Ti kɔŋko m-mali paɣaba. Eh? Di pa taɣili. A yɛ o naai o sam dibu, o dira nyɛma m-be la ti ka a ti deei n-kpalim bɛ tusa ata. Ni o dira o di o chaŋmi ti ŋubiri. Gafara. Gafara. Gumba. Man. Maina. Oh, yirina ya. Oi. Wara. Nyɛ kuɣa zaŋ kuɣa zaŋ kuɣa. Yɔde kum malila de nimmohi aduwa ni chandi ya. Na na yan be wula. Na na gafara gafara. Pula jiŋli naa ka di ka yɛn ʒini ka bia maa ka. Tumo kana be o. Alaafee kam n de n tim bola maa. Anya binshɛɣu n beni ka ti niŋda n tumda ka bi mi ni ti tumdi mi maa. A nya yɛtɔɣ shɛli ni daa bol a na ti yɛl a maa ni daa yɛli yaa bom paɣa pahi di ruhiya zuɣu la. To a din viɛli ka n daa bɔra ka yɛl a maa ka a mi zaŋ chaŋ ti yɛl a paɣa. Wula ka a yɛl o, wula ka a yɛl o, wula ka o kana ti yɛl o ma? Ka o mali liri ma, ka o mali liri ma. Pa turi n sabi ŋɔ ka o ma bi tuma. Ka o zani ba lana, ka n je ni o bihi niŋ wula, ka n bihi niŋ wula, ka binbo ti niŋ binbo, ka n dɔɣi bihi ka, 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 ka niŋdi ba shiriku, ka niŋdi ba. A zaɣ viɛlli kaman di bɔra nyin wara ka bɔla na ti yɛl a maa, tɔ ka a mi zaŋ chaŋ ti deei nti saɣim bahi. Di zuɣu ka m bol a ni nti yɛl a yaa, Tɔ, man yɛl a yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli, ka a mi zaŋ chaŋ ti yɛl a paɣa, ka o mi yɛl o ma ka o tu ma bee ka o turi ma ni zambala ni nyɛ ma. Di zuɣu a ti ni ti yɛli ni n daa yɛliya. Yaa ti ni ti yɛli ni n daa yɛliya, domin ŋɔ maa ka m pun nya o ma ŋɔ maa buɣim ka o mooi kuna a yiŋ maa ni maa, ka n nya ka yɛla din yɛn n deei n daŋ kpihi lala buɣim maa, ka a zaɣisi ka chaŋ ti yɛl o, Ee, man pun nyami, yɛn pun nyami. Di zuɣu kaman di yɛla maa ni nyin daŋ taɣi. Tɔ! A di mi ti ka di zuɣu ka n ku bol a maa. Kaman n daa yɛl o maa ka yɛl o yo o di chaɣis o wumli pahi m min o zuɣu. Maa maa bi mali. Ka lala ka bɛ niŋda. Ni nyɛ duu ka a nyɛ duu maa zuɣu ka n bol a na ti yɛl a lala maa. Bɛ bi mali lala saawara maa ni paɣa. Bɛ bi maani saawara lala. A ba boli ma na ti yɛli ma ŋɔ yɛli ma ŋɔ ni n bo m paɣa pahi a zuɣu bimbo tira. Bɛ bi yɛri lala. Hii. Nyini n ti kuli yɛn nyɛ, o ti ku yɛn ʒimi ti kuli nyɛ ka a deei ka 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 a di bo a paɣa. Ee ka ka a chaŋ ti yɛli to pumpɔŋɔ ka daa man leei ninvuɣ biɛɣu bee o ni wara. To di pa taali. Ni di yɛla maa ka di di nyɛla ʒiri ka ŋmana ka a di chanimi nti kpahim o biɛhigu maa n-nya nya di shiri tula a bo paɣa pahi o zuɣu ka di yi bi lan tuui a ni lan baŋ. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a m-bala maa. Ɛɛn ami, ɛɛn amaa ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, a ti ni ti nya li. A ti ni ti nya li. N daa bi tɛhi ni o kpuɣili hali na di yili ŋɔ. Wula ka a bi yɛn tɛhi lala? Bee wula ka a yɛn tɛhi? Yi ni nyɛ bihi maa, yi bi mi. Amaa ka miri ka a pa ti lan niŋ lala. Doo maa, n tum taali. Ai, di saɣi man bi gbibi a taali. Man bi gbibi a taali. N lee kul boli a mi na ni n ti yɛl a, ka miri ka a pa ti lan yɛli lala. A wumya bee o? Ɛhɛin, ka ŋɔ maa kɔŋko, yɛtɔɣa saawari shɛŋa beni, di bi tu ni a mali li maandi a paɣiba. A kpahim la bee o? Ɛhɛin. Di zuɣu din beni m-bala. Ti ni daa pun bi daŋmi baŋ ka di diriti, di zuɣu ka di bɔri ni nyin daŋ ma doli. To amaa di gbuligimi di na bi kpaai bahi. N di zuɣu kuli ma. To ami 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 ami. Ka o yiŋ ni maaya. Gafara m-ba. Eh, garma. Boligu mari nyama, a boligu maa ka n kuli doli na maa. Na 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 yiŋ be waya na a yi dam be waya bihi maa be waya na ti gbihiya yo ʒini ma. Hadija ni boya maa hali alaafee ka n boya maa yɛltɔɣa paama pam ka di nyɛla yi yiŋ yɛltɔɣa yi yiŋ ni damdi shɛm biɛɣu kulo ka di dambu maa bi yi shɛli pahila a zuɣu ni ka di tamya a ni bi wumdi a yidan yɛltɔɣa shɛm a yidan ni ku tooi yɛli yɛltɔɣa a zuɣu ni ka di pala nyini ni bɔri shɛli niŋda Ka m bɔri ni n tɔɣis a ka a baŋ ti ti ni be dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ, a manim ni beni, a na mi n-wum ni bɛ tuui so, so tuug o deei gba. Ka paɣa yi bi wum o yidan yɛtɔɣa, bɔ ka o yɛn dɔɣi? Anfaani din ka o mi ka o bihi maa ka bɛ yɛn niŋ. Ka afa ni n-yɛri ti ni ti daalijanda bela ti yi daalijanda bela yi yidaannim napɔna bee ka lala? Ka daa nyɛ m bi bɔri ni ti yili ŋɔ biɛhi suŋ ka di ti tooni. Dom sokam yi yɛn kpuɣi paɣa, o lihirila dundɔn shɛli ni din zuriya viɛla ka kpuɣi. Yi dan ni daa yɛn kpuɣ a, o daa lihimi ni ti yili ŋɔ di be viɛnyɛliŋga n-wumsi gbahigi m bihi, m bihi be viɛnyɛliŋga ka buɣa kuli. Ka bɔzuɣu ka yɛn kuli nimaani ka ti yɛn taɣi halli beni ka bi kpuɣi dundɔŋ ŋɔ yɛltɔɣa? Bɛ yɛli ma ni doo kam yi kpɛna, o zaŋla n yaaŋa maa yi. Ka a nya ŋɔ, yino maa ni be yi doo yili maa, di viɛlimi bee di bemi? M ba, ka lan. A zaŋ ka la ka wula. Mira, mi ka a zaŋ a ni zaŋ shɛm biɛhi ayi maa ni a zaŋ paai ma ni. A ma ni n ku tooi yɛli a ma ni yɛtɔɣa ka bi yɛli ma labisi. To zuɣu m-bɔri ni n yɛla ka a pa. Mira, ka a bi kuli ti taɣi biɛhigu Naawuni zuɣu ka yɛtɔɣ shɛli ti doli nyaaŋa ka a yɛli ni a zuŋ kuna yili ŋɔ. Dindali maa ni ŋmahi a deli juri. Dindali maa bihim ni nyɔni hal ba yi ti kani Naawuni zuɣu ka a yi zuŋ kuna yili ŋɔ. Naawuni zuɣu ni dɔni tiŋ ka gbaag a. Di zuɣu kuli maa nti taɣi biɛhigu ka gbibi a yidana maa viɛnyɛliŋga ka o niŋ alibarika niŋ a bihi maa ni. To n zuɣu n-zaniya. A lee tɛhi Naa kɔŋko zuɣu ka Naawuni nam a yidana maa? Ya bɔri ni a labisila ʒiri niŋ Naawuni noli ni o ni yɛli ni ti kpuɣim paɣiba anahi maa? To hal shɛli a ni pili maa ka n yili ŋɔ ka a ʒili yi, dama a ni neeya ka malila paɣiba anahi. Ka a yidana maa ni lab o maŋ zuɣu bee? N-ŋɔ ŋɔ o di bi pun bi mali paɣiba anahi. Di ni nyɛ mani, n-ŋɔ n di pun bi mali paɣiba anahi. To yom ka a kuli ti baŋ biɛhigu. Ka taɣi a wum ya bee o ni di yɛn zaŋ la biɛri yoli maa ka paɣa ma nim bɛ maa Naawuni naan ku dɔɣi ka a niŋ alibarika ka chaŋ ti ʒini doo yili biɛhi bɔri ni a yi ni a ka alibarika ka yaai di alibarika. Ah! O kuli maa n-ti baŋ biɛhigu ka dundɔŋ maa maai. Ni ni wula ka yili ŋɔ sokam mi di tiligimsim yɛla. Ka doo yuli yili ŋɔ biɛhi so ni ka ka a ti bɔhi kuli, ka a ti yɛn zaŋla biɛri biɛɣu bɛ n ku deei li Naawuni zuɣu. Hal man yi ti kani gba ka a bi be la, Naawuni zuɣu ni dɔni tiŋ ka gbaai la. N ku chɛ a saɣim yili ŋɔ yuli. A zo tɔɣa. Din chaŋ ti bɔri danyubu a nyu daa chanimi ka gɔɣira. Dagbaŋ ŋɔ yɛli yi ti kɔŋ yɛligu tinim bɛmbɔŋɔ ni n-yɛri li. Alibo libo libo bani bo li libo libo. Tibir tibir zibir. Alibo libo tuma tum na ma tum ya bi. Rani mu. Eh. Nyini. Abin nyama ni kanna ma abin nyama mu ka ka ti zaŋ amaŋ tom. N ti a nina maa bela a kpali nyaaŋa bɛ o. Eh? A yiŋa ninkurigu kani ka man ŋun ʒɛya ŋɔ. Ka a ti ku kana nti de laki niŋ ka ka ti ŋubi so ka bɛ yɛn ni ninkurigu yaa ŋubi so. Eh? Bia din pala maa din ku niŋ ka a ku nyaŋ a yidan hali nti lan zaŋ la sambani ni niŋ. Nyama, ti zaŋli sa ka juuni a kpani maa, n bɔri ni a yɛli ma yaa bin faliŋ ŋɔ ninkuri boli n nya. Ninkuri boli n nya, bɔ o zaya ka vɔɣu maa. Ŋun ka a yɛn yɛli? To yinim bambɔŋɔ zuɣu n kpuɣi paɣa na ka o ti buri ma zuɣu n-chaɣ ti niŋ kpalim di miri ti dam maa. Ka chɛ n-zaŋ a na ka a ti nyaŋ ma ka a nyaŋ a yidan chɛ a a doli ti ma eh. Farinaya, zaŋ a yɛla chɛ ma bin faliŋ ŋɔ. A ko n-chɛ n-laandi ka vɔɣu ŋɔ ti zaŋ a kum lo ma na a daa lo. Chɛŋ ka bambɔŋɔnim zaaha bɔri ni bɛ zaŋ bɛ yɛla pa. A chaŋ yiɣi bia ŋɔ chaŋ yiɣi paagi o ya. A chaŋ yiɣi paagi a ya. Ba chaŋ paagi o ka o baŋ ni. N yi paagi o. Na na wuhi ba ŋɔ ka o baŋ ni o nyaŋla o yidana. Di mali bɛ yɛn mi m ba ŋɔ maa bia. A mi do yini pa bɛni bi chaŋ ka kpi. Bihi maa suma na bɛ bia. Shege! Shege! Na pe bɔli o ka yi ba. Mei dana, naa tuma, naa tuma yee, a kɔhima n-ti a daŋ, di bi saɣa, a ni kɔhima mi n-ti danyuriba, ka bɛ zaŋ ma za dayili n-tura. A ni bɔri shɛli m-bala bee o? A ni kul nyi biɛɣu n-ka bukaata ka di nyɛ a sundi ŋɔ ni ka a be, ka din bi tɛhira gili saɣim ma, dini m-bala. A ni chaŋ ti yɛli m ba maa, a mi ni buɣ o yɛn niŋ ma, o yɛn ku ma mi taai. O yɛn ku ma mi n-taai ni n tur a zuɣu. Ka tuun suŋ dini ka a tumda ka yɛn ni bi di tu a? Tuun suŋ dini? Biɛɣuni mi n-ku nyɛ ka a bɔhi ma, bɔɣa yɛn di bee bɔɣa m-bihi yɛn di? Adija. Bumbo takahi yɛtɔɣa ka a ʒiya tumdi maa. Adija, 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 bula ka m boli a maa. Adija, m poya ka bi labisi. M poya ka bi labisi. Yɛtɔɣa yo shɛŋa yiri ka n na yɛrimi ŋɔ maa. Din zani tariga. Yɛn na chaaga. Naawuni na dua pam na chaa. A ni chaŋ ti ŋma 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 ʒi shɛli n ba sani maa di gbunni. Nyama bɔm ni n yɛla ya a ku tooi ku ma, a ku tooi di ma n nyɛvuli. Din nyuri shɛba mi a ni kɔhiri ma tiri maa, a ku tooi niŋ ma shɛli. A ni lan zaŋ ma mi n-chaŋ n niriba sani ka di bi saɣi ka a zaŋ ma n-chaŋ dayili. Oo, sundi maa bi saɣi, a yaa lan nyurila dam pahira. A di chɛ man ka a yɛri lala. Sundi bi saɣi, dam ka a yɛn zaŋ pahi. A di chɛ m poya ka bi labisi nyama a yɛri ma yɛri yɛltɔɣa shɛŋa n yɛri ŋɔ maa. A ku nya zapiɛlli dundɔŋ ŋɔ ni o. Mam mina ŋuna kuli ŋuna bɛ nyɛ o A ku nya zapiɛlli dundɔŋ ŋɔ ni. N mina ŋuna bɛ nyɛ o zapiɛlli. Nyama n-deeri yɛtɔɣa kam zaa, amaa zuŋɔ yɛtɔɣa ŋun ku deeri. Sundu ni niŋ a amiliya. Zuŋɔ Ka yɛtɔɣa dam ŋun niŋ ku a deeri. suuna. Ka sundu maa bi saɣi ka a kpalim kpɛrila dayiya nti zaŋdi a paɣa yɛtɔɣa n-tɔɣisiri A wuhiri a daligu bihi maa. yolim yolim, a ni wuhiri a bihi yolim yolim shɛli maa, dini ka a ba wum maa? A ba ni bol a na ti yɛl a, O, mani ka a zaŋdi ni a ti tu. Ka ŋuna yɛl o, Di pa nyini Ŋuna bi ka yɛl o, bukaata. Daa zaa n-gbubi li. Di pa Daa nyini zaa ka n-gbubi li. bukaata ka a A ni naba bi kɔhiri a bia suwa. Sakina shɛm, daa zaa n-gbubi li. O nyin bi kɔhiri o. Mani, mani, A ni mani, ka mani bukaata yɛl o. maa n-chaŋ a ni kɔhiri o ni n-di dama a ka bukaata. Man ka bukaata. Zaŋ bua ka. N ka Zaɣ yini bukaata. a paɣa yɛn di di bi nya a. Bua a bia yɛn di di bi nya a. Shee sundu pɔŋ kɔbiga ka a zaŋ ti dina ka di Ka nyɛla naɣila ti ni ʒini ka a yɛn gbubi kpalim. ti nyɛ ya hali Di bi shɛli nya a ma. ni gbubi bɛ yili ŋɔ maa. Binshɛɣu di bi nya ma ni. Di bi nya ma.